بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى من اتبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد. 45-гӀа дарс ю вай. Вай севцинера 212-чу аятехь. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: керста нахана дуьненан дахар хаздина-кх. И керста нах кхаьрдаш бу من الذين آمنوا, ийман диллинчарах. Амма АллахӀах кхоьруш берш فوقهم يوم القيامة, къематан дийнахь церал лакха хир бу уьш. والله يرزق من يشاء بغير حساب. АллахӀ ву-кх рицкъ луш шайна лаьачунна хьесап доцуш. Имам аль-БагӀавис боху, رحمه الله: زين للذين كفروا الحياة الدنيا бохуш дерг, الأكثرون على أن المزين هو الله تعالى. Дукхах болу Ӏеламнаха, тафсир Ӏеламнаха, цара и дуьненан дахар царна хаздинарг АллахӀ ву боху. والتزيين من الله تعالى هو أنه خلق الأشياء الحسنة والمناظر العجيبة. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хаздар, иза цо хаза долуш долу хӀуманаш кхоллар ду, иштта тамаше долуш долу маназир аьлча, хьагуш долу хӀуманаш ду-кх уьш. Тамашийна хӀуманаш кхоллар ала мегар ду цунах а. فنظر الخلق إليها بأكثر من قدرها. ТӀаккха халкъ хьаьжжа оцу хӀуманашка. نعم. ТӀаккха халкъ, АллахӀа кхоьллина долу халкъ, уьш оцу хӀуманашка хьаьвсира, АллахӀа хаздина долу хӀуманаш дуй цаьрга. بأكثر من قدرها. Церан, церан барамал а совбевлла. Оцеран хазаллина, цаьрга хьажа мегаш долчу барамил совнах хьаьвсира уьш оцу хӀуманашка. فأعجبتهم ففتنوا بها. Оцу хӀуманаша цара, оцу хӀуманаша уьш цецбехира, тӀаккха царна питана хилира цунах. وقال الزجاج: زين لهم الشيطان, шайтӀано хаздина царна. قيل: نزلت هذه الآية في مشركي العرب أبي جهل وأصحابه كانوا يتنعمون بما بسط الله لهم في الدنيا من المال ويكذبون بالمعاد. Цхьаболчара аьлла, хӀара аят доьссина Ӏарбошан юккъехь хилла болу мушрикашна хьокъехь, Абу ЖахӀлана, иштта цуьнан накъосташна хьокъехь. АллахӀа шайна делла долу хӀумангахь АллахӀа шайна елла йолу шорто юй, بما بسط الله لهم аьлча, АллахӀа царна шорта делла долу ниӀматаш ала мегар ду-кх. Цунна царний يتنعمون, тӀаккха хӀоцунах самалха доккхуш бара уьш боху. Самалха долуш бара уьш Дала шайна делла долу оцу ниӀматаш царний хӀокху дуьненахь. من المال, даьхненах долчунах. ويكذبون بالمعاد, тӀаккха шаьш юха дерза дезаш хиларца керстал, харц деш бара уьш. Шаьш юха дерза дезаш хилар, оцу иза харц деш бара уьш. ويسخرون من الذين آمنوا. أي يستهزئون بالفقراء من المؤمنين. Ийман диллина болчу нахах хилла болу къе нахах кхаьрдаш бара уьш. قال ابن عباس боху: أراد بالذين آمنوا عبد الله بن مسعود وعمار بن ياسر وصهيبا وبلالا وخبابا وأمثالهم. Кхузахьа ийман диллина берш буьйцуш болу АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хӀара пайхамар асхьабаш бу. وأمثالهم, иштта церах тера болу къе хилларш бу-кх уьш. وقال مقاتل баха: نزلت في المنافقين عبد الله بن أبي وأصحابه. Мукъатилс хӀара аят доьссина баха, мунафикънехан хьокъехь, Ӏабдуллах ибн Убай, иштта цуьнан накъосташ хьокъехь. كانوا يتنعمون في الدنيا ويسخرون من ضعفاء المؤمنين وفقراء المهاجرين. Уьш бара хӀокху дуьненахьа самалха доккхуша, яъни, шайн и ниӀматаш дууш бара боху ду-кх уьш. يتنعمون аьлча, наслаждаться боху ду-кх иза, нохчийн маттахь аьлча, самалха даккхар. ТӀаккха ийман диллина болчу гӀийла хилла болу ийман диллинчарах, иштта мухӀажирш, къе хилла болу мухӀажиршах кхаьр дара уьш. ويقولون: انظروا إلى هؤلاء الذين يزعم محمد أنه يغلب بهم. Цара олура: хьовсайша хӀокхаьрга. ХӀокхаьрга хьовсайша, Мухьаммадца чӀагӀо еш болу нах бу хӀорш, أنه, ша, يغلب بهم, цара царний толам боккхур бу ша бохуш. وقال عطاء боху: نزلت في رؤساء اليهود من بني قريظة والنضير وبني قينقاع. ТӀаккха ӀатӀаъс хӀара аят доьссина боху, жуьгташийн коьртахь хилла болчеран хьокъехьа, Бану Къурайзах хилла болу, тӀаккха Надирах хилла болу, иштта, ва Бани КъайнукъаӀах хилла болу. سخروا من فقراء المهاجرين فوعدهم الله أن يعطيهم أموال بني قريظة والنضير بغير قتال. Уьш кхердаш бара мухӀажиршах хилла болу къечареха, къе мухӀажиршах. АллахӀ Ӏазза ва Джалла тӀаккха царна чӀагӀо йира, ша оцу бусулбачу нахана церан даьхний дӀалур ду аьлла, Бану Къурайзи, тӀаккха, Бану Надир, церан даьхний ша царна тӀом боцуш дӀалур ду аьлла. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цул тӀаьхьа дӀадала делла-кх иза царна. ويسخرون من الذين آمنوا аьлча, لفقرهم, уьш къе хилар бахьана долуша кхер дара уьш церах. والذين اتقوا, يعني هؤلاء الفقراء, амма кхоьруш хилларша АллахӀех, кхунах лууш дерг ара хӀара къе нах бу, бусулба къе нах. فوقهم يوم القيامة, церал лакха хир бу уьш къематчу денахь, لأنهم في أعلى عليين وهم في أسفل السافلين, хӀунда аьлча уьш хир бу уггар лакхахь долуш долу даржанашкахьа, уггар лакхахь хир бу уьш, أعلى عليين, уггар лакхахь болчерал а лакхахь хир бу уьш. Амма мунафикъ наха في أسفل السافلين, уггар а лахахь болчерал а лахахь хир бу. أخبرنا أبو سعيد عبد الله بن أحمد الطاهري، أخبرنا جدي عبد الصمد بن عبد الرحمن البزار، أخبرنا أبو بكر محمد بن زكريا العذافري، أخبرنا إسحاق الدبري، أخبرنا عبد الرزاق، أخبرنا معمر عن سليمان التيمي عن أبي عثمان النهدي عن أسامة بن زيد قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Усамат ибн Зайд боху, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: وقفت على باب الجنة فرأيت أكثر أهلها المساكين. Ялсамане неӀ йоьлхучохь дӀахӀоьттира ша, суна гира أكثر أهلها المساكين, оцу ялсаманехь болуш болу дукхох болу нах а миска нах бара. فوقفت على باب النار فرأيت أكثر أهلها النساء. ТӀаккха жоьжахатин неӀарна тӀехӀоьттира ша, жоьжахатин неӀар йолчохь дӀахӀоьттира ша, оцу жоьжахати чохь берш, оцу жоьжахатин охӀла дукхох берш зударий гира шайна. وإذا أهل الجد محبوسون إلا من كان منهم من أهل النار فقد أمر به إلى النار. وإذا أهل الجد бохуш дерг, иза хьал долуш болу нах бу хӀокху Ӏеламнаха ма-дарра. ХӀара хьадис Бухари, Муслим чохь деана ду. Йо, имам Нававис хьахийна, имам Нававис оцу хьадисан шархь дечунна хьахийна. Кхузахь лууш берш уьш ша, тӀаккха шайн хьал долуш хила болу нах бу-кх уьш, дуьненахь, шайн дуьненахь хьал долуш хила болу нах бу. Уьш, и хьал долуш болу нах бара боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «махьбусуна», совцийна лаьтташ бара уьш. Уьш совцийна лаьтташ бара, яъни царна кхел яллалц. «Илла ман кана минхум», царна юккъахь хилла воцург, «мин ахлин нар», жоьжахатин цӀарах, «факъад умира бихи илан нар», тӀаккха цара уьш а жоьжахати чу кхосса аьлла омар дира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа: أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، حدثنا إسحاق بن إبراهيم، حدثني عبد العزيز بن أبي حازم، عن أبيه عن سهل بن سعد الساعدي أنه قال: مر رجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم. СаӀд ас-СаӀидис дуьйцу, цхьа стаг Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, юххехула тӀехваьлла дӀавахара, فقال لرجل عنده جالس، عنده جالس. ТӀаккха цо хаьттира, Делан Элчано хаьттина-кх цхьана стагига, шена юххехь хиъна Ӏаш хилла волу: «ما رأيك في هذا؟» аьлла. ХӀун аьлла хета хьуна хӀокху стага хьокъехь? فقال, цо элира: «رجل من أشرف الناس». Нахах уггара, тӀаккха шайна, шайн сий долчу нахах ву иза. «هذا والله حري إن خطب أن ينكح وإن شفع أن يشفع». ТӀаккха цо аьлла-кх цуьнга: «Оцу стага хьокъехь, хӀокхунна хьокъехь хӀун аьлла хета хьуна?» аьлча, вукхо аьлла: «ХӀара стаг нахах уггар цхьа сий долчарах ву, шайна хьагуш долу суьртахь», аьлла-кх цо. Иштта иза муха эр ду хьуна аьлча, мича вара, субханаллахӀ. «وهذا والله حري إن خطب», хӀара хьарийюн бохуш дерг, масалан, цунна, цо цхьа зуда яло, зало тӀедаьхьча, хьарийюн боху, оьрсийн маттахь аьлча, достойный боху санна, иштта маьӀна долу цунна. Хьакъ долуш ву хӀара, боху ду-кх иза. ХӀара хьакъ долуш ву, «إن خطب أن ينكح». ТӀаккха цо, масалан, хитӀаб йича, зало тӀедаьхьча, цуьнга зуда йоуьйтур йолуш. «وإن شفع», цо шафаӀат дехча, шайна гӀо де аьлла. «أن يشفع», цунна гӀо дан. «قال», Делан Элчано элира. «قال», тӀаккха цо боху, СаӀд ас-СаӀидис боху: «فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم». Делан Элча хӀумма а ца олуш, Ӏад ийра. «ثم مر رجل آخر فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم». ТӀаккха кхин стаг тӀехвелира, ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хаьттира: «ما رأيك في هذا؟» ХӀокхунах лаьцна хӀун эр дара, хӀун аьлла хета хьуна аьлла. «فقال», цо элира: «يا رسول الله، إن هذا رجل من فقراء المسلمين». НаӀам. ХӀай Делан Элча, элира цо, баккъалла хӀара бусулбачу нахах къен стаг ву хӀара, «هذا حري إن خطب ألا ينكح». ХӀара хьакъ долуш хир ву, цо зало тӀедаьхьча, цуьнга зуда ца яийта, шега зуда ца яийта хьакъ долуш ву хӀара аьлла. «وإن شفع ألا يشفع». Цо шафаӀат дехча, цунна шафаӀат ца дан. «وإن قال», цо дош аьлча, «ألا يسمع», цуьнга ла ца догӀу, «ألا يسمع لقوله», цуьнан къамеле ла ца догӀу. «فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هذا خير من ملء الأرض مثل هذا». ХӀара гӀолехь ву хьуна, «من ملء الأرض مثل هذا», хӀокху латтана тӀехь мел долуш долу хӀумалла а, «مثل هذا», хӀокху стагалла а аьлла. ХӀокхул а гӀолехь ву хьуна иза аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Яъни АллахӀан гергахьа, и бохург ду, АллахӀан гергахьа, хӀокхул а, хӀокху латтана тӀехь мел долуш долу хӀумал а гӀолехь ву хьуна иза аьлча. ХӀунда аьлча вайна ма хаьара, АллахӀ Ӏазза ва Джалла адамийн суьрте хьош вац иза, адамийн даьхнине хьош вац иза, тӀаккха цунна нахана юкъахь йолуш йолу меттиге хьош вац АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха цунна хӀусаме хьош вац, амма АллахӀ хьош ву дегнаш чу, иштта Ӏамалшка а хьош ву лекха сийлахь волу АллахӀ Дала. ХӀара хьадис Бухари чохь деана хьадис ду хӀара. «والله يرزق من يشاء بغير حساب». ТӀаккха, цхьа хӀума хьахдо ас. И до лакхахь кхул хьалха деана хьадис дарий, «وإذا أهل الجد محبوسون» аьлла. И хьал долуш болу нах, уьш, محبوسون боху, хьоь латтош бара уьш боху ду-кх уьш. ДӀахӀиттина латта беш. ТӀаккха кхечу хьадисехь деана, къе болу нах церал хьалха боккхур бу аьлла хьесап дарехь. Хьал долчеран а, царна лерам беш. Къе болу нах хьал долчеран а 50 000 шо хьалха бевр болуш бу аьлла шайна хьесап дина. Цул тӀаьхьа: «والله يرزق من يشاء بغير حساب». АллахӀ Ӏазза ва Джалла рицкъ луш ма ву шайна лаьачунна а хьесап доцуш. قال ابن عباس: «يعني كثيرا بغير مقدار». Барам боцуш дуккха рицкъ луш ву АллахӀ. «لأن كل ما دخل عليه الحساب فهو قليل». ХӀунда аьлча шайна хьесап мел дан дезаш долу хӀума, иза кӀеззиг ду. «يريد», кхунах аятах лууш дерг ду: «يوسع على من يشاء ويبسط لمن يشاء من عباده». АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайна лаьачунна рицкъ дуккха ло цо, шайна лаьачунна, тӀаккха, «ويبسط لمن يشاء، يوسع على من يشاء ويبسط لمن يشاء من عباده». Яъни шиъ цхьа маьӀна долуш ду-кх уьш. Шайн лайшеха, шайна лаьачунна, и шайн рицкъ дуккха ло-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла. وقال الضحاك, боху, يعني من غير تبعة يرزقه في الدنيا. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла бекхам бар доцуша, من غير تبعة боху, я чаккхе йоцуш аьлча, нийсо хир ду хӀокхахь. من غير تبعة аьлча, шен чаккхе йоцуша, يرزق في الدنيا, дуьненахь рицкъ ло цо, ولا يحاسبه في الآخرة, эхартахь цо цунна хьесап дийр дац. وقيل, цхьаболчара аьлла: «هذا يرجع إلى الله تعالى», АллахӀе доьрзуш ду хӀара боху. معناه, цуьнан маьӀна хир ду: «يقتر على من يشاء ويبسط لمن يشاء». ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цо шайна лаьачунна и рицкъ даларгахь гатто йо цо, озадина, кӀеззиг ло цо, иштта шайна лаьачунна шорта а ло цо и рицкъ. «ولا يعطي كل أحد بقدر حاجته، بل يعطي الكثير من لا يحتاج إليه، ولا يعطي القليل من يحتاج إليه، فلا يعترض عليه». Муххале а, «ولا يعطي كل أحد», АллахӀа хӀоранна цунна дезаш дерг дуй, «بقدر حاجته», цунна хьаштоне хьаьжжина делла Ӏаш вац цунна АллахӀ, «بل يعطي الكثير», муххале а кхин дукхах ло цо, «من لا يحتاج إليه», шега хьашто йоцуш волчунна а цхьаьна. Шега хьашто йоцург вуй, цунна дуккха а ло АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайна лаьачунна. «ولا يعطي القليل», я кӀеззиг ца ло цо, «من يحتاج إليه», цуьнга хьашто йолчунна. НаӀам. Меттахь дуьххьара дерг муха дара? «ولا يعطي كل أحد بقدر حاجته». АллахӀ Ӏазза ва Джалла ца ло рицкъа «كل أحد», хӀоранна, «بقدر حاجته», цунна хьаштоне хьаьжжина аьлла. Цхьаболчарна хьашто йоцуш дуккха ло АллахӀ Ӏазза ва Джалла, вукхарна, тӀаккха, хьашто йолушшехь кӀеззиг бен ца ло. «فلا يعترض عليه». Иштта цо и рицкъ деллера аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайн хьесапца. Кханалерчу дийнахь цунна цхьаммо иза дуьхьал доккхур дац иза. «ولا يحاسب», хьесап дийр дац, «فيما يرزق», АллахӀа делла долу рицкъангахь АллахӀегара цхьаммо хьесап дехар дац. ولا يقال: لم أعطيت هذا وحرمت هذا. Я АллахӀе цхьаммо эр дац: хӀокхунна хӀунда делла ахь, хӀокхунна хӀунда ца делла ахь. ولم أعطيت هذا أكثر مما أعطيت ذاك. ХӀокхунна дукхах хӀунда делла ахь вукхунчул а аьлла. وقيل معناه لا يخاف. ТӀаккха цхьаболчара боху хӀокхунна маьӀна ду: لا يخاف نفاذ خزائنه. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхоьруш вац, نفاذ خزائنه, шен хазаинаш юй, хазнанаш, олу нохчийн маттахь, клад ю-кх иза, тӀаккха цунна долуш долу, ша мел долу, цунна рицкъ ала мегар ду-кх иза. И рицкъ, и шайн хазнаш дӀаяларе кхоьруш вац иза, فيحتاج إلى حساب ما يخرج منها. ТӀаккха иза хьаштоне хир волуша, цо хьесап даре, оцу шайн хазна чуьра арадолуш долу хӀуманна, منها. لأن الحساب من المعطي, хӀунда аьлча хӀума дӀалуш волчо хьесап дара, إنما يكون بما يخاف من نفاذ خزائنه, шен и хазнан чу, шен и хазна дӀаяларх кхоьруш волчун. Шен даьхнин хьесап деш верг мила хуьлу? Масалан, фирма хуьлийла иза, болх беш йолу, бухгалтер дӀа а хӀоттийна, чудогӀуш дерг, арадолуш дерг дагара и хӀунда деш ду? Эцу метта тӀехь контроль ярхьама, совнах ара ца далийтархьама, шайн оцунаха, банкроте ца вахийтар, ца вахархьама. Амма АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайн рицкъ дӀадаларе кхоьруш вац иза, цундела хьесап доцуш луш ду цо шайн рицкъ шайн лайшна. И маьӀна ду кхузахь дерг. قوله تعالى, АллахӀан дош, كان الناس أمة واحدة боху, нах цхьа уммат дара аьлларг, على دين واحد, цхьана дин тӀехь бара уьш. قال مجاهد боху, أراد آدم وحده, кхузахь лууш верг веккъа цхьа Адам ву хьуна, كان أمة واحدة, деккъа цхьа уммат дара иза боху, и ша волчу хенахь а деккъа цхьа уммат дара иза. قال سمي الواحد بلفظ الجمع لأنه أصل النسل وأبو البشر. ХӀо меттахь цхьаъ вуй, سمي الواحد, цхьаннах цӀе яьккхина, بلفظ الجمع, жамӀ лафзца, жамӀ дошца, уммата, иза жамӀан лелош дош ма дуй иза. لأنه أصل النسل وأبو البشر, хӀунда аьлча тӀаьхье юй, тӀаьхье ю, тӀаьхьенан бух бу иза, وأبو البشر, адамийн да ву иза. ثم خلق الله تعالى حواء ونشر منها الناس. Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла Хьаваъ кхоьллира, ونشر منهما الناس, цаьршиннаха нах дӀасабаьржира АллахӀ Ӏазза ва Джалла. فانتشروا, тӀаккха дӀасабаьржира и нах. وكانوا مسلمين إلى أن قتل قابيل هابيل فاختلفوا. Уьш бусулба бара боху, тӀаккха Къабилса ХӀабил веллаца, и цо и веллаца, فاختلفوا, тӀаккха цул тӀаьхьа царна юкъахь ихтилаф хилира, къовсамаш хилира, فبعث الله النبيين, Дала пайхамарш бахкийтара. قال الحسن وعطاء, Хьасанул Басрис, ӀатаӀас боху: كان الناس من وقت وفاة آدم إلى مبعث نوح أمة واحدة على ملة الكفر أمثال البهائم. Нах бара боху, من وقت وفاة آدم, Адам веллачул тӀаьхьа, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Дала ваийталца, أمة واحدة, цхьа уммат дара уьш, керста дин тӀехь. أمثال البهائم, акхарой санна. فبعث الله نوحا وغيره من النبيين. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла Нухь ваийтара, иштта и воцург кхиболу пайхамарш бахкийтара. وقال قتادة وعكرمة боху: كان الناس من وقت آدم إلى مبعث نوح. Нах бара Адам волу заман чохь дуьйна, إلى مبعث نوح, Нухь ваийталца, وكان بينهما 10 قرون, цаьршинна юккъахь 1000 шо дара. Цаьршинна юккъахь 1000 шо дара. كلهم على شريعة واحدة من الحق والهدى. Уьш ша мел берш цхьана шариӀат тӀехь бара уьш, нийсонах а, бакъонах а долуш долу. ثم اختلفوا في زمن نوح. Цул тӀаьхьа Нухь волу заман чохь ихтилаф хилира церан, къовсам хилира церан. فبعث الله إليهم نوحا. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна Нухь-пайхамар ваийтара. فكان أول نبي بعث. Иза дуьххьарлера пайхамар вара, Дала ваийтина волу. ثم بعث بعده النبيين, тӀаккха цул тӀаьхьа Дала кхин а пайхамарш бахкийтара. وقال الكلبي: هم أهل سفينة نوح. Уьш ша, كان الناس أمة واحدة алар дуй, нах цхьа уммат дара бохуш дерг. Калбийса уьш ша Нухьий оцу хӀордкеман чохь мел хилларг ву иза баха. كانوا مؤمنين ثم اختلفوا بعد وفاة نوح. Уьш ша ийман диллина нах бара уьш, цул тӀаьхьа Нухь дӀакхелхинчул тӀаьхьа ихтилаф хилира церан. وروي عن ابن عباس قال, иштта Ибн Ӏаббасигара дийцина, цо элира аьлла: كان الناس على عهد إبراهيم عليه السلام أمة واحدة كفارا كلهم. ТӀаккха ИбрахӀима заман чохьа, Ӏалайхиссалам, нах бара хьуна цхьа уммат, керст цхьа уммат дара уьш. Ша мел болу и нах керст цхьа уммат дара. فبعث الله إبراهيم, тӀаккха АллахӀа ИбрахӀим ваийтара, وغيره من النبيين, и воцург а кхиболу пайхамарш. И воцург а кхиболу пайхамаршах. وقيل, цхьаболчара баха: كان العرب على دين إبراهيم إلى أن غيره عمرو بن لحي. Ӏарбой ИбрахӀим дин тӀехь бара, Ӏамр ибн Лухьайса, тӀаккха церан и дин хийцадаллалц. Ӏамр ибн Лухьай иза мила вара? До Шаме вахана, дуьххьара цигара и цӀунаш хьаеанарг ву-кх иза. Дуьххьара цо еана хилла йолу цӀу Хубал олуш ерг хилла. Юха цул тӀаьхьа кхиерш еана-кх цо, иштта царна дӀайоьхкинчуьра хьаяьхна цо йисинарш. Шаме вахча цигахь нах а цӀунашна Ӏибадат деш гина цунна, иштта цо Ӏарбошна юкъахьа дуьххьара и ширк дӀадолийнарг иза ву. Ӏамр ибн Лухьай. روي عن أبي العالية عن أبي بن كعب قال: كان الناس حين عرضوا على آدم وأخرجوا من ظهره وأقروا بالعبودية أمة واحدة مسلمين. Нах бара боху, Абу Ӏалиягара деана, Ӏан Убай ибн КаӀбас дийцина аьлла. Нах бара, حين عرضوا على آدم, Адамин уьш гайтинчу хенахь, ала йиш ю. وأخرجوا من ظهره, то есть дуьнен чу бевр болуш хилла болу нах цунна гайтинчу хенахь. وأخرجوا من ظهره, уьш цунна букъа чуьра арабевллачул тӀаьхьа. وأقروا بالعبودية أمة واحدة مسلمين. Цара шаьш АллахӀан Ӏибадат дийр ду аьлла мукъарло динчу хенахьа, бусулба а болуша цхьа уммат дара иза, كلهم, уьш ша мел берш. ولم يكونوا أمة واحدة قط غير ذلك اليوم. Цхьа уммат а уьш цкъа а хилла дацара хьуна оцу денахь бен аьлла. ثم اختلفوا بعد آدم, яъни Адам волу хан боху ду-кх и. ذلك اليوم боху, Адам волу заман чохь боху хуьлу иза хӀокхахь. ثم اختلفوا بعد آدم نظيره، ثم اختلفوا بعد آدم. Цул тӀаьхьа Адам дӀаваьллачул тӀаьхьа ихтилаф хилира церан. نظيره في سورة يونس. ХӀокху аятах терра сурат Юнус чохь ду хьуна, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا فبعث الله النبيين. Нах бан ма бацара цхьа уммат бен уьш боцуш, яъни нах а цхьа уммат дара, цул тӀаьхьа церан ихтилафаш хилира, къийса буьйлабелира уьш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла тӀаккха царна пайхамарш бахкийтара. وجملتهم 100024. Пайхамарш боху буьйцурш. وجملتهم боху, и ша мел болу пайхамарша, тӀаккха 124 эзар пайхамар хилла баха. 100024 000. والرسل منهم, церах элчанаша церах хилла болу. ТӀаккха 313. 313 элча а вара боху церах. والمذكورون في القرآن باسم العلم 28 نبيا. Къуръан чохь шайн цӀерца хьахийнарг 28 пайхамар ву баха. Мубашширина аьлча, кхаъ боккхуш бахкийтина хилларг, بالثواب من آمن وأطاع. цара кхаъ боккхуша, Дала совгӀат дийр ду аьлла, من آمن وأطاع, Аллахьца ийман диллина, цунна муьтӀахь хилла волчунна. ومنذرين аьлча, кхерам тосуша, محذرين بالعقاب, Аллахьан бекхамаха кхерам тосуш цара. Аллахьан бекхам хир бу шуна бохуш кхерам тосуш, من كفر وعصى, керстал динчарна а, Ӏеса хилчарна а. وأنزل معهم الكتاب, цаьрца царна Дала китаб доссийра, أي الكتب, дуккха жайнаш доссийра цаьрца царна, хӀоранна шай-шай жайна. تقديره: وأنزل مع كل واحد منهم الكتاب. Кхунах лууш дерг ду, Аллахь Ӏазза ва Джалла церах хӀоранца шайн китаб доссийнера. بالحق, нийсонца, بالعدل والصدق, нийсонца, бакъонца. ليحكم بين الناس, нахана юкъахь цаьрга хьукам дайтархьама. قرأ أبو جعفر деша, ليحكم бохуш дерг, بضم الياء, ليحكم аьлла, وفتح الكاف ها هنا, кхузахь. وفي أول آل عمران чохь иштта деша, وفي النور чохь, وفي النور موضعين, Нур чохь шина меттигахь. لأن الكتاب لا يحكم في الحقيقة, хӀунда аьлча китабо боккъала долчу мангахь цо деш ма дац хьукам, бах цо. Ша и китабо дӀахӀуттий хьукам деш ма дац, бах. إنما الحكم, боккъала хьукма, به, оцу китабца деш ду. ХӀокху китабца дойла аша хьукам боху санна. وقراءة العامة بفتح الياء وضم الكاف. ТӀаккха дукхах болчара ала мегар ду кхузахьа, цара и аят деша, بفتح الياء, ян фатхьа долуш, кафан домма а долуш. ХӀо меттахь иза хьан ма дару, ليحكم аьлла. أي ليحكم الكتاب, китабо хьукам дархьама, ذكره على سعة الكلام, тӀаккха и къамел дуй, и къамел цуьнан маьӀна доккха хиларна иштта хьахийна иза, бах кхузахь. كقوله تعالى, Аллахь Ӏазза ва Джалла ма-аллара: هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق. ХӀара тхан китаб ду, ينطق عليكم, иза шуьга дистхуьлуша, بالحق, нийсонца. Ша китаб дистхуьлуш ма дац, делахь а оцу китаб чохь дерг Аллахьан дош ду. وقيل معناه ليحكم كل نبي بكتابه. ТӀаккха цхьаболчара цуьнан маьӀна ду аьлла, хӀора пайхамаро шайн китабца хьукам дархьама аьлла. فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه. ТӀаккха меттахь муха дара: وقيل معناه ليحكم كل نبي بكتابه فيما اختلفوا فيه аьлча, нийса тӀетоха мегар ду. ХӀора пайхамаро хьукам дархьама шайн китабца, цуьнан къоман юкъахьа хилла йолу ихтилафангахь. وما اختلف فيه аьлча, цуьнан хьокъехьа церан ихтилаф ма ца хилира, أي في الكتاب, оцу китаб хьокъехь церан ихтилаф ма ца хилира, إلا الذين أوتوه, яъни бекъа ма ца белира, эр ду вай кхузахьа, оцу китабангахьа, إلا الذين أوتوه, шайна и китаба делла хилларш бен. أي أعطوا الكتاب, шайна и китаб делла хилларш, من بعد ما جاءتهم البينات, шайна билгалонаш еанчул тӀаьхьа. يعني أحكام التوراة والإنجيل, Таврат чохь долуш долу ахькамаш, Инжил чохь долу ахькамаш. قال الفراء боху, أو فراء. ولإختلافهم معنيان. Церан ихтилаф хиларна шиъ маьӀна ду боху. أحدهما, церах цхьаъ, оцу шина маьӀнах цхьа маьӀна, كفر بعضهم بكتاب بعض. Цара цхьаболчара вукхеран китабаца керстал дар. ХӀокхара, масалан, шу китабаца, хӀокхара, масалан, доцучеран, масалан, жуьгташа христианаши, насараши китабаца керстал до, насараша жуьгташи китабаца керстал до. وقال الله تعالى, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض. Цара олу: оха цхьадолчунца ийман диллина, вукхунца керстал дина. كفر بعضهم. نعم, вовшах. ДагадогӀу-кх. والآخر تحريفهم كتاب الله, шолгӀа долуш долу цуьнан маьӀна, иза цара АллахӀан китаб хийцадар. قال الله تعالى, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: يحرفون الكلم عن مواضعه. Цара къамел хийцадо шен меттара. Шен болуш болу меттара къамел хийцадо цара. Ай, Къуръан чохь дерг, Къуръан чохь дерг аьлча, шайн китабаш чохь дерг, хила дезачуьра хийцийна цара. وقيل, цхьаболчара боху: الآية راجعة إلى محمد صلى الله عليه وسلم. ХӀара аят Мухьаммаде доьрзуш ду, صلى الله عليه وسلم, وكتابه اختلف فيه أهل الكتاب. Цуьнан китаб хьокъехь ахӀлул китаби ихтилаф хилла, яъни Къуръан хьокъехь, Къуръанах. من بعد ما جاءتهم البينات, царна билгалонаш еанчул тӀаьхьа, صفة محمد صلى الله عليه وسلم في كتبهم, шайн китабаш чохь Мухьаммадан куц шайна билгалдаьллачул тӀаьхьа. بغيا аьлча, ظلما وحسادا, зуламца а, хьагӀца а. Зулам хилар, зулам деш а, и хьагӀ хилар бахьана долуш. بينهم, шайна юккъехь. فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ийман диллина берш нисбира, нийсонна тӀе бехира, церан хилла йолу оцу ихтилафах. أي لما اختلفوا فيه, церан ихтилаф хилла йолу хӀуманна тӀера нийсонна тӀе нисбира уьш. من الحق بإذنه، بعلمه, шен Ӏилманца а нийсонна тӀе нисбира. وإرادته فيهم. ТӀаккха وإرادته, АллахӀана царна юккъехь и нийсо езаш хиларна. قال ابن زيد في هذه الآية, Ибн Зайда хӀокху аятан хьокъехь аьлла: اختلفوا في القبلة, къиблат хьокъехь ихтилаф хилира церан. فمنهم من يصلي إلى المشرق ومنهم من يصلي إلى المغرب. Церах цхьаберш бара малх балалехьа боьрзий ламаз деш, вуьйш бара малх бузалехьа боьрзий цу агӀор ламаз деш. ومنهم من يصلي إلى بيت المقدس. Церах цхьаберш Байтул-Макъдисе берзий ламаз деш берш боху. فهدانا الله إلى الكعبة. АллахӀа вай КаӀбате дерзийра тӀаккха. АллахӀа вай нисдира КаӀбате дерзарца. واختلفوا في الصيام فهدانا الله لشهر رمضان. Мархи баттахь я мархан хьокъехь ихтилаф хилира церан, АллахӀа вай Рамадан батте тӀе нисдира вай. واختلفوا في الأيام, денош хьокъехь ихтилаф хилира церан, فأخذت اليهود السبت والنصارى الأحد, тӀаккха жуьгташа суббота де шайна и хаьржира цара, тӀаккха насараша ал-ахьад хаьржира, воскресенье. فهدانا الله للجمعة, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай пӀераскан ден тӀе нисдира вай. واختلفوا في إبراهيم عليه السلام. ИбрахӀим хьокъехь ихтилаф хилира церан. فقالت اليهود كان يهوديا. Жуьгташа иза жуьгти вара элира. وقالت النصارى كان نصرانيا. Насараша иза насрани вара элира. فهدانا الله للحق من ذلك. АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай нийсонна тӀе нисдира, бакъонна тӀе нисдира вай оцунах долчунах. Иза пайхамар хиларе. واختلفوا في عيسى فجعلته اليهود لفرية. Ӏийса хьокъехь ихтилаф хилира церан. Жуьгташа иза харц пайхамар ву элира цара. Фирьятун бохург иза харцо ю-кх иза. وجعلته النصارى إلها, амма насараша цунах Дела вира. وهدانا الله للحق فيه, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай нийсонна тӀе, и бакъонна тӀе, нийса агӀо тӀе нисдира вай. والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. АллахӀ ма ву шайна лаьарг шайн нийса хила болу некъа тӀе нисвеш. Цул тӀаьхьа боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معهم متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Шуна моттар тӀаккха, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шу ялсамане гӀур ду. «ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم», шул хьалха дӀабахана болчарна тӀедеанарг тӀе а ца догӀуш а. Царна тӀедеанера шуна баланаш а, тӀаккха зенаш, уьш бегира хьуна боху, уьш дукха чӀогӀа бегабар бахьана долуш а, пайхамаро элира-кх, элчано элира-кх, иштта цунна царна болу ийман диллинчара а, вайна маца хир бу техьа АллахӀигара толам? «ألا إن نصر الله قريب». Баккъалла толам АллахӀигара герга бу шуна. قوله تعالى, АллахӀе дош: «أم حسبتم أن تدخلوا الجنة» боху, قال قتادة والسدي аьлла: «نزلت هذه الآية في غزوة الخندق حين أصاب المسلمين ما أصابهم من الجهد وشدة الخوف والبرد وضيق العيش وأنواع الأذى». ХӀара аят доьссина баха ГӀазватул Хандакъ дуй цу хьокъехь. ГӀазватул Хандакъ, оцу мушрик наха, керст наха Мадинатана го бинчу хенахь. Бусулба нахана цаьрга кхаьччаг тӀекхаьччу хенахь, من الجهد, уьш кӀадбаларх, уьш халонехь хиларх, царна тӀе кхерам бар, царна тӀе мацалла яр. ТӀаккха царна тӀе мацалла яр. Уьш шелбалар, وضيق العيش, церан дахар гатдалар. Иштта тайп-тайпана долу зенаш царна тӀедеанчу хенахь, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара: «وبلغت القلوب الحناجر». Церан дегнаш церан къамкъаршка хьалакхечира-кх баха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, оццул чӀогӀа гаттонехь хилла уьш. وقيل نزلت في حرب أحد. Цхьаболчара Ухьуд-гӀазот хьокъехь доьссина ду хӀара баха. Ухьудангахь вайна ма-хаъара бусулба нах зийна-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла. وقال عطاء, ас боху: «لما دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه المدينة اشتد عليهم الضر». ТӀаккха бусулба нах, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цуьнан асхьабаш Мадинат чу баьхкинчу хенахь, царна и хало, гатто чӀагӀъеллера царна боху. «لأنهم خرجوا بلا مال وتركوا ديارهم وأموالهم بأيدي المشركين». ХӀунда аьлча уьш ара ма бевллера, шайгахь я даьхний доцуш. Цара шайн хӀусамаш Ӏаддитинера, шайн даьхний Ӏаддитинера цара, بأيدي المشركين, мушрикнехан карахь, وآثروا رضا الله ورسوله, цара хаьржира АллахӀа а, цуьнан элча реза хилар. وأظهرت اليهود العداوة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха оцу жуьгташа шайн мостагӀаллахь гучудаьккхира Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, وأسر قوم النفاق, амма кхиболчара, цара шайн мунепакъалла къайладаьхьара. فأنزل الله تعالى تطييبا لقلوبهم. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла церан дегнаш хьосташ ала мегар ду хӀокхунах, تطييبا, я церан дегнаш кӀаддеш АллахӀ Ӏазза ва Джалла доссийра: «أم حسبتم» аьлла. Шуна моттар тӀаккха, أي أحسبتم. والميم صلة, хӀара мима кхузахь долу сила ю баха. Яъни сила бохург, заида бохург дара шуна дагадагӀахь. Заида бохург في المعنى, маьӀнангахь совнах ду иза. Амма Къуръан чохь цхьа хьаьрка яц совнах. قاله الفراء, хӀара Фарраъс аьлла, وقال Заджжаджас аьлла боху: «بل حسبتم», муххале а царна моттар аьлла санна. ومعنى الآية, хӀокху маьӀнана, хӀокху аятан маьӀна ду: «أظننتم أيها المؤمنون أن تدخلوا الجنة». Шуна моттар, хӀай ийман диллина болу нах, шу ялсамани чу гӀур ду, «ولما يأتكم», وما صلة, ма иза зияда ду боху хӀокху. «ولا يأتيكم» бохург санна хила мега иза. Шуна тӀе да ца догӀуш, «مثل الذين خلوا شبه الذين مضوا». ТӀаккха дӀабахана болчарах тарбина-кх уьш, дӀабахана болчарна тӀедеана хила дерг шуна тӀе а ца догӀуш, «من قبلكم», шул хьалха, «النبيين والمؤمنين», пайхамарш, ийман диллина хила болу нах, «مستهم البأساء», царна тӀе баланаш беанера хьуна, أي الفقر والشدة والبلاء, къел еанера царна, гатто еанера царна, баланаш беанера царна, «والضراء المرض والزمانة». الضراء иза цамгар ю иза, والزمانة, заманата иза, дӀа ца йолуш йолу цамгар ю-кх иза. «مرض يدوم» аьлла дӀаязо мегар ду. وزلزلوا أي حركوا, уьш бегира боху, أي حركوا, уьш меттах бехира, بأنواع البلايا والرزايا, тайп-тайпана хилла долу баланашца, тӀаккха, разая иза маьӀна ду-кх, мусиба тӀебогӀуш болу бала бу-кх и. رزية, رزايا. نعم. وخوفوا، وخوفوا, уьш кхера бира хьуна, حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. Уьш оццул чӀогӀа кхера бира хьуна, пайхамара, иштта цуьнца ийман диллина болчара аллалц, АллахӀигара толам маца хир бу техьа вайна аьлла. ما زال البلاء بهم حتى استبطأوا النصر. Цаьргара и баланаш дӀа ца бевлира хьуна, حتى استبطأوا النصر, царна мотталца шайна и толам дукха меллаш баьлла-кх аьлла, чӀогӀа толам ца богӀуш бахбелла-кх шайна мотталца царна. قال الله تعالى, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: ألا إن نصر الله قريب. Баккъалла толам АллахӀигара герга бу шуна. قرأ نافع, НафиӀас дешна: حتى يقول الرسول بالرفع, рафӀанца дешна боху цо расул. حتى قال الرسول, пайхамар аллалц боху санна. وإذا كان الفعل الذي يلي حتى في معنى الماضي لفظه لفظ المستقبل. Нагахь санна фиӀл хилахь боху, хьаттан тӀаьхьа йогӀуш йолу фиӀл юй, иза хилахь, في معنى الماضي, мади маьӀнангахь, дӀаяханчу заман маьӀнангахь. ولفظه, цуьнан лафз, لفظ المستقبل, цуьнан лафз тӀейогӀуш йолу заман лафз йолуш, и дош тӀедогӀуш долу заман гойтуш йолу дош а долуш, فلك فيه الوجهان, иштта чохь ши агӀо ю хьуна боху, الرفع والنصب, цигахь рафӀ дан я насб дан. حتى يقول, аьлча муха ду, حتى يقول ду, الرسول ала йиш ю хьан я الرسول ала йиш ю хьан боху санна. ХӀан-хӀа. حتى يقول، يقول ала йиш ю, يقول ала йиш ю боху. ТӀаккха, فالنصب على ظاهر الكلام. Насб على ظاهر الكلام ду. ХӀокху метта вайн хьагуш долу къамел царна насб ду. لأن حتى تنصب الفعل المستقبل. ХӀунда аьлча оцу хьаттано الفعل المستقبل юй, тӀейогӀуш йолу фиӀл, цунна насб до. والرفع لأن معناه الماضي. РафӀ дан йиш ю цунна, хӀунда аьлча цуьнан маьӀна мади долу дела, дӀаяхана заман маьӀна долу дела. وحتى لا تعمل في الماضي. Хьатта боху дош дуй, цо мади фиӀлангахьа болх ца бо цо, ала мегар ду-кх. Лелош дац иза боху санна. Цул тӀаьхьа боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: ويسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Цара хоьтту хьоьга: ماذا ينفقون, шаьш нафакъатан хӀун ло шаьш сагӀина бохуш. Ахьа ала цаьрга: аша диканнах делла долу сагӀа, فللوالدين, дена а, нанна а ло иза, гергарчу нахана а ло иза, боберашна а ло иза, мискачу нахана а ло иза, новкъахь волчунна а ло, мусафиран. وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. Аша муьлхха дина долу дика АллахӀана хууш ду шуна иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шуна тӀом бар тӀедиллина, иза шуна деза а ца деза. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Шуна цхьа хӀума ца деза тарло-кх, иза шуна дика хир долуш. Иштта шуна цхьа хӀума деза тарло-кх, иза шуна вон хир долуш. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. АллахӀ хууш ву, шуна хӀума ца хаьа. АллахӀ хууш ву, шуна ца хаьа. قوله تعالى, АллахӀан дош, يسألونك ماذا ينفقون бохуш дерг, نزلت في عمرو بن الجموح. Ӏамр ибн Джамухь хьокъехь доьссина ду бахара аят. كان شيخا كبيرا ذا مال. Воккха стаг вара иза, шегахьа дуккха даьхни долуш. فقال, цо элира: يا رسول الله، بماذا نتصدق وعلى من ننفق؟ СагӀина хӀун ло оха, иштта и нафакъат хьанна ло оха? И сагӀа хьанна ло оха? فأنزل الله تعالى, АллахӀа доссийра тӀаккха: يسألونك ماذا ينفقون аьлла. وفي قوله ماذا, тӀаккха АллахӀан дашангахьа, ماذا бохучунгахьа, وجهان من الإعراب, иӀраб даргахьа ши агӀо ю цигахь. أحدهما, церах цхьаъ, أن يكون محله نصبا, цунна иза насб хьолехь хилар. بقوله ينفقون. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цул тӀаьхьа догӀуш ма-аллара, ينفقون. ماذا ينفقون аьлча, и ماذا насбангахь хила йиш йолуш ду боху. تقديره: أي شيء ينفقون. ХӀун хӀума сагӀина лур ю шаьш бохург санна. والآخر, шолгӀа долу маьӀна, أن يكون رفعا بما. Иза рафӀ хилар цунна тӀаьхьа, ماذا дуй, иза في محل رفع хилара, цунна хьалхахьа, и ма дуй, оцу мано рафӀ дайтина цуьнга, и ма хилар бахьана долуш. ومعناه, цуьнан маьӀна хир ду: ما الذي ينفقون, хӀун ду аша, ما الذي ينفقون, хӀун ду цара сагӀина лур дерг бохург санна. قل ما أنفقتم من خير, ахьа ала, аша диканах сагӀина мел делла долу хӀума, أي من مال, من خير бохург, шайн даьхнина бохург ду-кх. Аша шайн даьхнинах делла долу сагӀина, сагӀа, فللوالدين, иза дена, нанна хир ду, والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. يجازيكم به, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шуна цунца бекхам бийр бу, дика чӀагӀор. قال أهل التفسير, Ӏелимчу наха тафсирнгахь аьлла: كان هذا قبل فرض الزكاة فنسخت بالزكاة. ХӀара аят дара хьуна боху, закат тӀедиллалц АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Закат парз дина тӀедиллалц, тӀаккха и закат АллахӀа тӀедожийча, فنسخت بالزكاة, хӀара аятана насх дира и закат тӀедожадарца. قوله تعالى, АллахӀан дош: كتب عليكم القتال алара, أي فرض عليكم الجهاد, шуна джихӀад дара АллахӀа парз дина тӀедиллина. واختلف العلماء في حكم هذه الآية. Ӏелимчу хӀокху аятан хьукмангахь ихтилаф хилла. فقال عطاء, ас боху: الجهاد تطوع, джихӀад дара иза татаввуӀ ду иза. ТӀаккха, суннат ду боху, суннат ду иза боху санна. والمراد من الآية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم دون غيرهم. Кхунах аятангахь лууш берш пайхамаран асхьабаш бу, уьш боцурш кхинаш боцуш, баха цо. وإليه ذهب الثوري واحتج من ذهب إلى هذا بقوله تعالى. ХӀокху мнени тӀехь имам Саври хилла, баха цо, тӀаккха хӀокху къамелаца далил лаьцнарш буй, ихьтижаж динарш буй, цара АллахӀан дошна тӀетевжина уьш, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى. АллахӀ Ӏазза ва Джалла муджахӀидша, шайн даьхница, шайн синошца джихӀад деш арабевлла болу муджахӀидшна, царна лерам бина АллахӀ Ӏазза ва Джалла. على القاعدين, и джихӀад ца деш, шайн чохь хьежана Ӏаш болчарна, шайн чохь Ӏаш болчарна. درجة, даржангахь совбаьхна уьш боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. كلا وعد الله الحسنى, царна хӀоранна АллахӀа ша дика дийр ду аьлла чӀагӀо йина баха. ТӀаккха цара хӀун боху: لو كان القاعد تاركا فرضا, и шен чохь джихӀад ца деш хиъна Ӏаш волу стага, шен чохь Ӏаш верг, иза, фард Ӏаддуьтуш иза валахьара, لم يكن يعده الحسنى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна ша хьуна дика дийр ду хьуна аьлла чӀагӀо йийр ма яцара боху. وجرى بعضهم على ظاهر الآية. ТӀаккха цхьаболчара хӀокху аятан зохӀир, хьагуш долу маьӀнан тӀехь севцина уьш. وقال, цара боху: الجهاد, и джихӀад, فرض, фард ду, على كافة المسلمين, ша мел болчу бусулба нахана тӀехь, إلى قيام الساعة, къематде даллалц. أخبرنا أبو سعيد أحمد بن إبراهيم الشريحي الخوارزمي. أخبرنا أبو إسحاق أحمد بن محمد بن إبراهيم الثعلبي. أخبرنا أبو عمرو أحمد بن أبي الفراتي. أخبرنا أبو الهيثم بن كليب. أخبرنا أحمد بن حازم بن أبي غرزة، أخبرنا سعيد بن عثمان السعيدي، عن عمر بن محمد بن المنكدر، عن سمي، عن أبي صالح، عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайратагара ду хӀара хьадис, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من مات ولم يغز ولم يحدث نفسه بالغزو مات على شعبة من النفاق». ГӀазот ца деш велла волу стага, я ша гӀазот дийр ду-кх аьлла ният доцуш, ала мегар ду хьа, «ولم يحدث نفسه» боху, цуьнан ният ца хилар ду иза. Я гӀазотан ният доцуш велла хилла волу стага, иза мунепакъаллеха цхьана дакъана тӀехь велла, мунепакъалла дакъошах цхьана дакъана тӀехь велла иза. Цул тӀаьхьа, «وقال قوم وعليه الجمهور», цхьаболчара аьлла, и цхьаболчара аьлла долу мнени тӀехьа дукхах болу Ӏелам нах бу: «إن الجهاد فرض على الكفاية، إذا قام به البعض سقط عن الباقين». Джихад парз дина على الكفاية. Кхачам болуш болу цхьа бусулба нехан дакъа дуй, царна тӀехь ду иза аьлла цара фард. «إذا قام به البعض», цхьайолу тоба, бусулба нехан цхьайолу тоба джихад дан арабевллехьа, «سقط عن الباقين», кхечарна тӀера долуш ду иза. «مثل صلاة الجنازة», жаназат ламаз ма-хиллара, «ورد السلام», саламана жоп далар ма-хиллара. قال الزهري والأوزاعي, боху: «كتب الله الجهاد على الناس غزوا أو قعودا». АллахӀ Ӏазза ва Джалла джихад парз дина тӀедиллина, غزوا, гӀазот деш болчарна, أو قعودا, я чохь хижина Ӏаш болчарна, джихад ца деш. «فمن غزا فبها ونعمت». ГӀазот дина верг, иза цуьнан, «فبها ونعمت» боху, иза, муха эр ду хьуна, цхьа хастош ду, и стаг хастош олуш дош ду иза, «فبها ونعمت» боху, тӀаккха и гӀазот дина верг, ниӀмат ду-кх цо, тӀаккха ял ю-кх цунна цо дина долчу хӀумангахь боху санна. «ومن قعد فهو عدة», амма и гӀазот ца деш шайн чохь Ӏаш верг, «فهو عدة», иза, тӀаккха, кийча хила веза хьуна боху ду иза. Ӏудда бохуш дерг цхьа хила дезаш долу хӀума дуй, оцунна бина болу кечам бу-кх иза. Иза кийча хила веза хьуна боху. «إن استعين به أعان», нагахь санна цуьнга гӀо де олий, амиро хьан вола аравала гӀо де алахьа, цо гӀо дан дезар ду. «وإن استنفر نفر», нагахь санна цуьнга джихад дан аравала алахьа, джихад дан аравала везар ву иза. «وإن استغني عنه قعد», нагахь санна и цуьнга хьашто йоцуша, иза дӀа витахьа, тӀаккха шайн чохь хиъ Ӏийр ву иза боху. То есть джихад фард Ӏайн ду, нагахь санна иза наступательный далахь, амма мостагӀа тӀелетта валахьа, вайна ма хаьа, иза фард Ӏайн мостагӀа тӀелеттахь хуьлуш ду иза, фард кифая, иза керстанийн мохк хьабоккхуш, выступать деш долу, деш долу джихад ду иза. Ткъа цхьаболу Ӏеламчу наха, фукъахаша, бусулба пачхьалкх елахь дӀахӀоьттина, царна тӀехьа шарахь мел кӀеззигара цӀа дина джихад дан дезаш ду цара боху, керста нах царна цаьргара меттиг хьайоккхуш. Иза бусулба пачхьалкхана цун шурутӀех цхьа шарт хӀоттийна-кх цара иза. قوله تعالى, АллахӀан дош, «وهو كره لكم» бохуш дерг, «وهو كره لكم» бохуш дерг, أي شاق عليكم, иза шуна хала ду иза, джихад дар хала ду шуна. قال بعض أهل المعاني, цхьаболу Ӏеламчу наха аьлла, тафсиран Ӏеламчу наха: «هذا الكره من حيث نفور الطبع عنه». ХӀара курхӀ юй, хала хилар. И ца дезар ду-кх иза, масалан, и джихад ца дезара. Иза من حيث نفور الطبع. Хьан кхоллам буй, и кхерар бахьана долуш. Нуфур иза الخوف ю иза. Хьан кхоллам, хьан муха эр ду хьуна, хьан са ала мегар ду-кх. Хьан синца и кхоьруш хилар бахьана ду иза. О джихадах. لما فيه, о джихадангахьа долуш долу хӀуманна. من مؤنة المال ومشقة النفس وخطر الروح. ТӀаккха даьхни дӀадала дезаш хилар, ومشقة النفس, хьан син гатто хилар, وخطر الروح, хьан синна, иштта хьан синна кхерам болу дера. Хьан са дӀадала, хьо валарна кхерам болу дера. Я хьо верна. لا أنهم كرهوا أمر الله تعالى. АллахӀан омар ца дезаш, оцунна дацара хьуна иза, баха цо. وقال Ӏикримас боху: نسخها قوله تعالى, хӀокху аятан насх дина хьуна АллахӀан дашо, سمعنا وأطعنا, цара алар, пайхамар сахьабаш хьокъехь доьссина ма ду дуссучу хенахь. ТӀаккха سمعنا وأطعنا аьлча, وهو كره لكم бохуш дерг тахана вайна тӀера долу санна маьӀна хуьлу цунна. ХӀунда аьлча, аят, доьссина долу аят, вайна массарна тӀедогӀуш долун дера. يعني أنهم كرهوه ثم أحبوه. Яъни, царна дуьххьара иза ца дезара, цул тӀаьхьа дукха дийзира царна. فقالوا, цара элира: سمعنا وأطعنا. АллахӀ, тхуна хаза а хезий, тхо муьтӀахь а хили. قال الله تعالى, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Хила мега шуна цхьа хӀума ца дезаш, иза шуна дика а долуш. لأن في الغزو إحدى الحسنيين. ХӀунда аьлча гӀазотангахьа шина диках цхьа дика хуьлуш ду хьуна. إما الظفر والغنيمة, я ахь толам а баьккхина хьуна хӀонс хир ю, وإما الشهادة والجنة, я хьо шахӀид хилла ялсамане гӀур ву. وعسى أن تحبوا شيئا, иштта хила мега шуна цхьаъ дезаш, يعني القعود عن الغزو, гӀазот ца деш чохь Ӏа лаьаш хила мега шу, وهو شر لكم, иза шуна вон долуш, لما فيه من فوات الغنيمة والأجر. ХӀунда аьлча хьо чохь хиъ Ӏийча, я хьуна хӀонс хир яц, я хьуна ял хир яц, ялсаманица. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. АллахӀ ву хууш а, шуна ца хаьа. ХӀокху тӀехь кхачам бийр бу вай тахана. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.